Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq, dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut, 20 ciq kèní 26 ciq vdùng taqkèní íe. Ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvt kèní nø, kadø ínìgø namaqí muqlàng múngdàn gúng mèlúnnøng. Shv̀mnari mvdaq we càrvmàng vsvngrì kaq nø, vsvng shvt mvdaq, vsvng shvt we kagǿ ínìgø, dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge, v̄l yà ngà kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, kagǿ ínìgø angnvm angchvng tiq gǿ svng mvtú màdá shv̀mnari gǿ nø, dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. Kagǿ ínìgø angnvm angchvng kaq yv́ng mvtvmá mò nø, nà nø angde èíe wa shø̀n vsvng nø, shaqré lìpùng mè taq dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. Kagǿ ínìgø angnvm angchvng kaq svng dvrøq nø ang dál nà wa shø̀n gǿ nø, cùpvng svmi móng kèní mvlutshì lung. Wedø í rvtnø, shvrúngrà yv́ng svng nàò shvrúng gømpaq nàí èlá ngaq nò ke, nvnvm nvchvng tiq gǿgǿí nà svng shvràlv́m laq vl we èdǿmshì lung nìnø, nàò shvrúng gømpaq lòng nø shvrúngrà shvnvng ø èlà ngò dá ngí èdiv̄m nø, nvnvm gǿ nvng shini shèrv́mshìv́m. Wedá ngí wa nàò shvrúng gømpaq lòng nø shèrú ngò, nà nvng nàkokkéshì we vsvng nvng shini tvrà ràmø èdìshì dvgvp cancan ang nvng shèrv́mshì. Mø̀íni nà svng ègo pèí dvrá vjì wv̄l taq tèle bø nø, dvrá vjì pèí rá angcè svng tvle bǿò nìnø, nà svng tøng taq èrung bøe. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, bècan tiq gø̀mcè gø màmvzāshì høq mèwaqnøng dv́ngte weyv́ng kèní mèlutshì lúngnøng. Vpǿì we vnvm chvng ma, tv́n dvgá ni Gvray móngdàn Gvray ìshøt téwa vtoshì lúnlv́m nø, dvrá shvrarì nvng Parisherì mvdv̀mø téwa kv́mnøt tvrà taq shvdingshì lún ràe wa nø shvdǿme. Vrá nø shv̀mnari mvdaq tiqdá vsvng kaq svng gø shvngōshì we mvrà shvri we gø wá mvdaq, kv́mnøt shóngnøt vlǿmshì we kv́mnøt taqkèní mv̀ng téwa nònggùn lushì nø ritnǿmshì ràe, shvrúng ràe wa nø shvdǿme. Shvngbeí Gvray mòngsvròng vtoshì laq lú ni.